Шупашкарта Калинин районӗнчи Гагарин урамӗнчи 53-мӗш ҫуртра ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу подстанцийӗ уҫӑлчӗ. Больницӑра ӗҫлекенсемшӗн те, Калинин районӗнче пурӑнакансемшӗн те чӑн-чӑн уяв пулчӗ ку. Ҫакӑн пек пункта вӗсем тахҫанах кӗтнӗ. Нумай ҫул хушши подстанци Николаев урамӗнче пурӑнмалли ҫуртӑн пӗрремӗш хутӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Ҫулсем ансӑр пулни васкавлӑ пулӑшу машинисене тухса кӗме чӑрмав кӳнӗ. Халӗ Калинин районӗнче пурӑнакансем медицина пулӑшӑвне вӑхӑтра кирлӗ шайра илме пултараҫҫӗ. Ҫул каҫмӑшӗ ҫывӑх вырнаҫнӑ, ҫулсем уҫӑ. Больницӑра тӑрӑшакансем валли мӗнпур услови пур. Уйрӑм диспетчерский, апат пӗҫермелли, канмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсемпе тивӗҫтернӗ вӗсене. Медицина пунктне хута ярас тесе укҫа-тенкӗ самаях тӑкакланӑ. Ӑна уҫма хыснаран 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Медицина енчен пулӑшу паракан ҫӗнӗ ҫуртра 75 000 ҫын хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва уҫнӑ ҫӗрте республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова та хутшӑнчӗ. Министр пӳлӗмсемпе паллашнӑ май мӗнле оборудовани кирлипе тата эмелсем илсе килес енӗпе лару-тӑру мӗнлерех пулнине кӑсӑкланчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков.